Halo guys, kali ini kita mau unboxing Boya BYK4 atau K4. Ini konverter dari USB ke TRS yang female ya. Dan ini adalah bentuk paket penjualannya. Jadi plastik, labeling Boya, dan secara spesifik dia ada ini ya, ini ada hologram dan QR yang mungkin untuk make sure dia produksi dari Boya original. Di dalam paketnya juga kita lihat selain unitnya ada anti apa ini ya, anti jamur, ada stiker ini mungkin, dan ada kartu garansi ya. Ini di hektar, posisinya di hektar, di belakangnya ada labeling aja sama QR code, barcode ya. Oke, kita buka. Ini ada silika gelnya, ini quality certificate unitnya ya, dan ini mungkin cuma 10 sentian aja, USB Type C dan TRS female. Ini adalah kartu garansi dengan di belakangnya warranty polisi ya, semuanya bahasa Inggris dan bahasa China. Itu aja, dan kali ini kita akan cobain ke DJI Osmo Action 4. Dan ini ada unit DJI Action 4. Kita buka USB-nya. Kita coba nyalakan dulu ya. Oke, kita coba masukkan. Dan ketika dimasukkan ada semacam indikator volume, mungkin ini di sini. Kita lihat di depan juga ada. Ini kalau kita lepas hilang ya. Nah, kalau kita lepas hilang yang indikatornya. Kita coba masukkan lagi, walaupun belum terpasang mic ya. Nah, dia keluar. Dan ini modelnya adalah analog to digital ya, jadi satu arah, analog dari input audionya dan menjadi sinyal digital untuk masuk ke action. Nah, kita akan coba masukkan dari mikrofon ya, kita coba ya. Yang akan saya coba adalah mikrofon wireless dari Catevo. Ini bisa mikrofon wireless apa aja ya. Di bagian receivernya kita coba sambungkan dengan saya akan coba bersuara. Nah, ini sudah kelihatan ya, ada pick yang masuk berupa ketika saya mulai berbicara, ini indikatornya bergerak ya. Begitu juga di bagian depan juga ada indikator yang bergerak. Nah, kalau udah bergerak ini artinya berfungsi ya. Dan kita ada bisa mengatur gain di sini. Gainnya mau seberapa? Saya minuskan 20. Apa yang terjadi ini? Nah, ini walaupun udah deket, peaknya jadi cuma setengahnya aja ya. Saya ubah lagi, peaknya ke 0 ya. Tadi peaknya plus 6 ya, di 0 aja, tengah-tengah. Nah, tes 1 2 3. Nah, segini ya. Ini nggak nyampe, ini udah deket banget, tapi peaknya
cukuplah di 0 ya. Dan ini sangat tergantung dari perangkat yang kita gunakan, sensitivitasnya atau besaran outputnya. Kita mainkan gainnya di sini. Kita coba record ya. Nah, saya mulai nge-record menggunakan ini, tidak ada tanda-tanda khusus, hanya indikator aja ya yang berubah. Kita ketikkan lagi. Oke guys, jadi itu ya, menyatakan Boya KY Key4 dengan DJI Osmo Action 4 ini cocok ya, bisa digunakan, jadi jangan ragu. Kalau Anda punya Action 4 dan pengen pakai external mic, pakailah DJI Boya ini. Oke. Dan saya yakin ini pakai mic lain pun bisa ya. Oke guys, itu aja reviewnya, semoga bermanfaat. Terima kasih.